I-DENOSA ayivumelani nekhwelo lokuba amanesi asele esidla umhlalaphantsi kuba abuyele emsebenzini njengama-Volontiya kwidabi lokulwa nentsolongwane ye-COVID-19. Lombutho uthi izibhedlele zabucala maziqeshe abantu abahlele emakhaya abasakhangela imisebenzi. The first option that the private sector has got to explore is to ensure that employ all healthcare professionals that are sitting and not employed currently. We've got a lot of nurses who are not employed as we speak. Lombutho uthi amanesi adla umhlalaphantsi mawabe licebo lokugqibela. Izibhedlele zabucala nazo khange zisinde kunyaka ophelileyo nanjengoko zithwaxeke ngamandla ngenxa ye-COVID-19, nto leyo ephembelele ekubeni zingene kuxinzelelo lezimali. I-Life Healthcare, i-Mediclinic kunye ne-Netcare zichaze ilahleko yemali ebalelwa kwiibhiliyoni zeerandi. Volunteerism in healthcare is well established internationally, and we've always felt that this is something that has been lacking in our communities, to tie a local hospital closer to his community. Nanjengoko esonyuka amanani abantu abangeniswa esibhedlele kulo msinga wesibini we-COVID-19, ezi zibhedlele zithi ziza kuqhubeka zikhangela naliphi na uncedo ezinokuthi zilufumane.